Sən necə yazsınız? Bu gün sizə qatan təşəkkür mətnini üzünü oxuyacağam. Z i y a ziya, b a b a baba, t ə t ə y ə tələyə, d üşümün üş düşmüş. G A R T A L I qartalı, H I L A S hilas, E T D I etdi. Bir gün. G A R T A L qartal, Z I Y A ziya, b a b a n ı n babanı, p a p a g ı n ı papağını, c c ö t ü r ı b götürüp, u ç d u uçtu, b a b a baba, g a r t a l ı n qartalım, d a l ı n c a dalınca, g a ç a r a g qaçaraq, ev d ən n evdən, u z a g ı l a ş d ı uzaqlaşdı, bu u bu z a m a n zaman, z e l z e l e zelzelə, b a ş baş, v e r d i verdi, b a b a n ı n babanın, ev i evi, d a h ı v d ı dağıldı, b a b a baba, b a ş a başa, t d ı ş d ı düşdü, ç i ki, g a r t a l qartal, o n u on, h i l a s hilas, m t m a k etmək, i s t a y i b istəyib. Bu da son.